Kochanie to niedola ciężka, bo przez nie człowiek wolny niewolnikiem się staje. Kochanie to kalectwo, bo człowiek jak ślepy świata za swoim kochaniem nie widzi. A każdy z takiego kochania psom buty uszyć. A jednak jeśli miłować ciężko, to nie miłować jeszcze ciężej. Bo kogóż bez kochania nasyci rozkosz, sława, bogactwo. A ponieważ każdy chętnie by oddał życie za kochanie, wtedy kochanie więcej jest warte od życia.